Татарстан. Татарстан. Құрметті тамашалар, сіздің білен мен Салават Мениханов. Хәм арена түнгі клубында Татарстар кешесі қабат өзінің тамашалары үшін ішіклерін ашып жіберді. Тарилзы Татарстар конкурсының қатнашушылары юрек тибірші. Өзіңіз білен тоныштырып кетігіз? Мен Зілфәт, рэп ұқым бұл. Гүліге. Біздің вокалистка біз. Шылай Тарилзы Татарстар конкурсының қатнашушысы? Алмаз Ладыпов. Молодец, алқышлар достар. Сен бет жырлар да ядасың, шылай бет? Жырлар язам, әлігені қалыққа шығырғаным ек. Шының үшін деген әлігі язған композиторларының жырларын сатып алып, шыларыны қалыққа жеткерге әттірішім. Шылай ақтауын бір конкурсант Хисматуллин Әнәс. Шылай бет? Айе. Но нешек, кәйфлер нешек, әзірлік нешек? Кәйфлер әйбәт, әзірләнген біз, келдік. Яқшы етіп кіне жылауға, выступай етіп кәкелек, бұтшыл. Бұ, үшіннан да дұрыс мә, бізнің түнгі клуб қырына бір Феррари келді, бұ дұрыс әйбірімді, сен болдың бұл? Айе, дұрыс, бұ менеке. Вот, көптен түгілгіне алған едім әлі, әві яңа. Бізнің бүгін қунақта тонылған жүрші біз Ильвина, әм майдан томашылары бәренші топқыр Ильвина мұнашылай өзгерген шешілері білен көрі. Әйе, Салават, бек өзгер әсі келді, шынки жәйіні күтіп олабыз бетінді, жәйге қоршым, рәшінді, жәй атмосферасын язызым келді өзімді. Но, мұна қошан үшләдіңсің сен? Бүгін. Достар, бүгін Татарстар кешесі арена түнгі клубында сұңғы топқыр болды. Ләкен екінші кешені сіз Менгар ауылында, Менгар Сабантуында көрешексіз. Хәм ұзақламай сенің шәхәрігіне табылашақ. Татарстар, сау болашмай біз.